Jak kasza Trzebiatów uratowała. To opowieść, która wciąga nas w mroczny klimat historycznego Trzebiatowa. Nasza historia rozpoczyna się w spokojnym letnim wieczorze, kiedy Kocimir, oddany strażnik baszty, pełni służbę na murach miasta. Otoczony pięknem miasta i spokojem rzeki, Kocimir przygotowuje się na długą noc. Niespodziewanie dostaje od swojej żony dobromiły ulubioną potrawę, kaszę po rycersku. Jednak jego głód zostaje stłumiony przez gorącą kaszę, która jest zbyt paląca, by ją zjeść. Postanawia więc poczekać, aż potrawa ostygnie i stawia ją na oknie baszty prochowej, zapominając o obserwacji miasta. W międzyczasie rycerz Włościbor i jego kompanowie przybywają do miasta Trzebiatów, aby dokonać niespodziewanego ataku. Ich celem jest zdobycie miasta i kontroli nad rzeką, co daje im prawo do połowu ryb na Bałtyku i handlu. Noc jest sprzyjająca, Księżyc nie rzuca zbyt jasnego światła, a wojownicy zakładają maski z liści tataraku, by pozostać niezauważonymi. Tymczasem w baszcie Kocimir i Dobromiła rozkoszują się chwilą bliskości. Niestety, ich miłosną chwilę przerywa tragiczny wypadek. Zbyt ciężka miska z gorącą kaszą zostaje przewrócona, a całość ląduje na głowach włości Bora i jego drużyny, którzy skradali się pod basztą. Wybuchają wrzaski i krzyki, które natychmiast budzą mieszkańców i wojowników miasta. Kocimir, zdając sobie sprawę z zagrożenia, natychmiast bije w bęben alarmowy, co mobilizuje obronę Trzebiatowa. To przypadkowe zdarzenie przekształca wieżę prochową w basztę kaszaną, której dźwięk alarmu i zapach kaszy uratowały miasto przed najazdem wojowników. Historia ta pokazuje, że czasem to przypadkowe wydarzenia mogą mieć ogromne znaczenie w losach miast i ludzi. Dodatkowe szczegóły: Kocimir i Dobromiła byli małżeństwem od kilku lat. Kocimir był rycerzem a dobromiła gospodynią domową. Włościbor i jego wojowie byli z księstwa, które od dawna rywalizowało z Trzebiatowem o dostęp do morza. Kaszę po rycersku przygotowuje się z kaszy gryczanej, mięsa, cebuli i przypraw. Baszta kaszana jest jednym z najcenniejszych zabytków Trzebiatowa.